Uju patturu turu, mo nang Tejang Chakma. Mui ecche ama viewers-unore aro Chakma Reporter-ot aro ekkola mui welcome janang. Te mui ecche ejana uddesho olode ekkan hub dangor important hobor hobatte mui ecchong. Chakma Development Foundation of India, CDFI, National Human Rights Commission-e Arunachal Pradesh-o Chief Secretary-bore je ekkan order pass gocche, direction diye, ei siyen CDFI welcome janiye. Te NHRC-e Chief Secretary-re hoyede Arunachal Pradesh je sojon Chakma human rights defender Dharmapurottun, tarare ADC Miao, Additional Deputy Commissioner Miao February 2022-ot je false prosecution, tarare section 188 CrPC under-e gocche, ei siyen investigation guri gurai 4 sapta moddhe report submit guribatte NHRC-e direction-an diye Chief Secretary-re. Te se sojon Chakma activist olakke mui tara nangani hoi dim. Kantimoni Chakma, Santi Mohan Chakma, Sukro Chakma, Sunil Chakma, Samarjiban Chakma, Himanta Chakma. 12 February 2022-ot ADC-e se proceeding-an initiate gocche section 188 CrPC under-e, sojon Chakma activist-o against-e. Ta se pore CDFI NHRC-t approach gocche, complaint-an file gocche. Ta tara ADC Miao hoyede, tara arop lageyede olode tara bile hi je boundary pillar-un sidu Dharmapurot lagey degoi, New Town aro Dharmapur adaman iye guribatte, bhag guribatte, demarcate guribatte, ei siyon tara hudogun bile hi ugure duon, aro section 144 siyan tara violate gocchon, ei siye proceeding-an suru gocche ADC Miao. Ta se proceeding-anor haron olode ekkan border dispute elo Dharmapur aro New Town adammeguno moddhe, jiyen November 2021-ot suru oye. Ta 13 January 2022-ot ADC Sunny Singh-e harore no janiye guri gai gai te arbitrary ekkan order pass gocche boundary-an draw guribatte diyen adamo moddhe, Dharmapur 1, 2 aro New Town adamano boundary-an dibatte siyen te order-an pass gocche. Te jiyenotte nahi Changma jagani mane New Town adamot somelloi. Te 8 tarik February 2022 ADC Miao ek jak security force police-oi jenei Dharmapurot concrete pillar gari dibar siyegoi boundary-an demarcate guribatte diyen adamo moddhe. Te ei jiyen Changmaune protest gocchon, guribar no don siyen. Te se pore siyen noi nei 9 tarik February ADC Changlang-e section 144 jari guri diye Dharmapur area-t, jiyot se pillar-un gari bariye elo. Te 10 tarige New Town-ottun hoyekjon adamme tangsaune ADC office-ot jeinei complaint ekkan donnoi, ei sojon Chakma activist-o against-e. Te se pore without enquiry no gocche guri ADC Miao te ekkan order pass gocche, jiyenotte NHRC-e intervene gocche, section 188 CrPC under-e false prosecution ana. Te ei siyen ami Dharmapuror je se activist-un agon, tarare ami hoda hoye. Te tarar hi ei incident-ano ugure hi hobar age, je latest development olo, siyen tarattun ami ekka suni. Mo nangan olode Sunil Kumar Chakma, Dharmapur tuttun. Jekke nahi ama ugure ekkan complaint ekkan oye, ADC sir-e jekke post bojiyegi, se post bojade somoibot mui gorot no elung, mui se agedi ui Gandhigram, mane culvert-o hamot mistri loge mui sudu culvert bana jeyong. Te mui sunonge ekkunu ADC sir-e ama ugure mane case oye, bile amar sojono ugure, sojono sette mo nangano mane utte siyot. Te iyen do manana noi de bade iyen mane ADC sir-e ama ugure mane case oye de. Te se somoy mui no elung. Te sette iyen actually iyen mane noi. Te hitte arekkan 144 je lapu gollo ADC sir-e, se lapu bile ami no mani. Te se somoy se pochchun bile ami bangi bile diyoi, ugure diyoi. Te se somoy do ami nei gurinei, mui nei gurinei, te mui hikkuri hudu post gari didungo, hudu bangi bile didungo, hobor no pang hudu post gari diyon, hudu iye pillar se iyegun bangi bile diyon. Ei sette ole mor, ei tumor mor hoda, iyot tumor mor, iyeni actually mane noi iye. Mo lungi Dharmapur pattottun Hemanta Chakma. Mo hure bele complain ecche, ADC sir-e bele ei pillar gariye. Ami bele pajjone na sojone bai diye pillar-un. Indi osuge moro ecche 2 bojor olo osuk. Ei media lo up down, up down, up down guri guri thakke o. Songsaro udi jono pang. Jeredi sunong ei mo hure bele complain ecche aro. Pillar bele bai diye oi. Muk sumuk. Ejo pojjonto media lo up down guri pangor. Ejo pojjonto padon no, duniye songsaro manuchchune bekkune hobor pan, osukke siyen. Ar hobaro hi age, ei dukko alo hoda mare iyottun. Mo nang olode Somar Jibon Chakma, Dharmapur 3 nomborot. Ekkan mor dugor hoda jen mui video bo joriye prokash guribar sangor. 9 tarigot jen nahi ekkan Miao ADC-r CrPC 144 impose gocche. Sen nahi ami violation gocche guri. Mui personally se 144 CrPC jen ADC sir-e impose gocche sen mui violation no gorong. Tasara hubot 2 nombor Dharmapur tara ba 1 nombor hubot tara pillar erected gotton doi. Siyen mui hobor no pang, ebong mui se pillar hono mui remove-o no gorong. Tasara ami je iyot amar je siyen sojonor ugure complain oye, ami sojone hono sot lagot pabiyo nei. Ikko Umolder jibe nahi te first holo, Sunil Chakma, te elo hoide Gandhigram, tasara osukke oye bekkune hobor pan, 2 bojor hoite henare te osuk gurinei age. Te tahole ami sot pach so jone ami siyen henekkeri ami violation gurilong. Jenne ama ugure allegation lageyon, se totally mane false, mui siyen ninda gorong. Iyene mor hoda. Mo nangan olode Chokro Chakma, Dharmapur, 2 nombor Dharmapurottun. 9 tarigot mui Nongtaot mui jeyong, Nongtaot elungoi mui Nongta idu ham gottung. Te iye pillar gariyon de yo hobor no pang, bangi don de yo hobor no pang. Mui itturi hoi parong mui, mo hodan ittu. Mo nangan olode Kantimoni Chakma, 2 nombor Dharmapurottun. Jiyanni nahi goto barot ADC dai pillar gariyon di ama ugure je allegation lageyon, siyeni hintu totally false. Hitte at present mui 8 tarigot news sinye dik no boyelung, loge ekko mo somajje age. Te 9 tarigot mama ekka pejara sinye dik no bo, mui gorotto satte no parong. Senotte jiyanni na CrPC section 144 jari gocchon. Te ei video bo maddhome do bek ek ek jono hoda sunilang. Te sunile te loi Gandhigram. Te maj di majo agedi te ei ghotonanor agedi te jikki. Te ama Hemonto, te olode totally te 2 bojor porjonto osuk. Te udiyo nuare, puriyo nuare, ekhono bortoman te medical treatment loi age. Te e Chokro iyot te sidu already culvert bona jiye Nongtao. Senotte iyen hanyen guri oi pare, ami nahi pillar bangi de oi, ba gari onde iyen tuli de oi, bile ami bile bangi de oi. Iyeni totally false. Hitte, hi hojone amare siyot present along gurinei hi hojone proman di nuare, hojjon oiyo. He? Te amare tahole mane CrPC section amare hitte 144 hitte jari guriba, 188 hitte CrPC section laiba. Eiyan mor dukkito, ta ami doinda hocche ore ama iyan hanyon guri oi pare. Senotte jiyok, e video bo maddhome, jiyene nahi holung, iyan totally false allegation laiyon amare, senotte mo hodan olode iyot thum. Ikko ami tara hoda sunilong. Te NHRC e complaint an CDFI file gorana porendi, register gorana porendi, te ta previous order ot DC Changlang ore te order diye investigation guribatte, hintu hono investigation no oi, te report o no padai. Te inile DC Changlang Sunny Singh e, te ADC elo miyot, promote oye ADC oye goi, te hoyede NHRC re, mui ikko DC oyong, te mo ugure mui hingiri enquiry gorim, te siyen hoye NHRC re. Te ei se porendi latest order anot, jiyen 30 September 2022 ot NHRC e order an Chief Secretary re diye, Te ei siyot hoyede tare investigate guribar direction an diye, tui DC against e ba je false prosecution sole Changma, Changma activist uno against e, siyan tui investigate gor. Te siyan 4 sapta moddhe report submit gor, nolen te iye order o ekka iye dede, dhomki dede olode te, nole te Delhi dene, sidu NHRC office-ot ei pebo, saman gocche jare, saman goribo. Te ikko ekkan state-or chief secretary re saman gorana, siyan do ekkan biret issue Changma jarotte, je ama Arunachalot ami Changma une ottechar gora han, rights no pan. Te ei siyot NHRC 96-ottun dhuri ama loge age, amare iye protect gorer. Te iyano ekkan sanne, se sanne dega jar je ama activist unore falsely prosecute gora or, harass gora or. Te Chakma Reporter-e aja gore iyen je amar sobo sojon human rights defender agon amar, jiune protect gotton amar rights ani, tara niye pebak guri. Te ei siyan hoinei ei hoboran ecche, ecche hoboran iyot mui thum guribar sem. Te thum guribar akkeni je mui ekkan hojoli thebode ama viewers un ba aro je sadon ei program an, tara ama Chakma Reporter channel lo like guri dak, subscribe guri dak, comments guri dak, aro share guri dak. Ju ju, patturu turu.